número 4 dice, paciente llega con cefalea y malestar general, pues realiza la toma de la presión arterial. Nada más. ¿Dónde están sus tensiómetros? Creo que está ahí. Ojalá no. Entonces, Sale su para cartuchera la ahí. toma de la presión arterial, ¿qué van a preguntar a su paciente? Primero, buenos días, señor Jairo. Le voy a tomar la presión arterial. Al entrar y salir. Bueno, al salir ya no importa, que a la entrada decía. Sentado ahí. ¿Sí? Entonces desinfectan las manitos y le preguntan primero al paciente, le dicen, ¿usted antes de venir ha tomado bebidas alcohólicas? ¿Ha fumado? ¿Toma algún medicamento para la presión arterial? No. Si me dice sí, anoto, ¿no? Registro entonces que toma medicamento o tomó su medicamento para la presión arterial. ¿Realizó alguna actividad física antes de venir? No. Si me dice sí, le voy a decir, entonces usted va a descansar 10 minutos y luego le tomo la presión arterial. Y, claro, no, pero... Hasta eso ya perdí el Pero examen. como ustedes son más vivos, van a decir inmediatamente, como usted ya ha descansado 10 minutos, ahora... bueno. Pero ya notamos Sí, eso, horrible, ya ¿cómo es? Hasta eso ya me jubilo, pero... Bien, si su paciente le pregunta, ¿siente dolor o tiene ganas de ir al baño? Porque eso también puede alterar. Al baño. Si su paciente le dice, sí, quiero ir al baño, entonces, bien, como usted ya regresó del baño ahora, Se aviva. entonces, por si acaso, me han dicho que algunos pacientes el año pasado se ponían así de chinches y decían, sí, he tomado, sí, he fumado, sí, no. Ya como ya Entonces, se fumar. ¿qué hacen ustedes? Bien, le voy a tomar la presión arterial, voy a registrar que usted fumó, bebió, tomó lo que sea. ¿Sí? Entonces, Drogadicto, ustedes ya son 10 personas. Bien, mi paciente está sentado con sus piecitos apoyados en el suelo, entonces está la mano sobre lo que va a ser una superficie rígida a la altura de lo que va a ser el corazón. ¿Qué hacemos? Palpamos primero la arteria braquial, ¿sí? Y colocamos nuestro manguito. ¿Dónde vamos a colocar? Aquí dice arteria, entonces debe ir a la arteria. Si no dice la arteria, se despegó esto, como sea, la tubuladura. ¿Cómo marcarlo? Con tiza. Debe estar 2 cabezas de dedo por encima del pliegue del dedo. Debe estar... Con automático ya venir. Yo también. Entonces debe estar ajustado de tal manera que puedan entrar 2 deditos, pero que, o sea, que no esté tan suelto como para que se chorree, ¿no? Ni le aprieten ni esté suelto, como es 2 deditos. En este caso podemos colocar nosotros nuestro manómetro ahí, pero si coloco ahí no me quedo No puede. sin lograr ver. ¿Sí? Entonces, lo que voy a hacer... Ahí. Sí, entonces ya está para medición. ¿Sí? Procedo al método palpatorio. Ubico a la arteria radial. Voy a palpar en la base del pulgar. La arteria radial. Ya la palpo y empiezo a insuflar. ¿Hasta cuándo insuflo? Hasta que deje de escuchar. Pero el pulso. Más o menos en 106. Bien, entonces, más o menos 106. Ahora procedo al método auscultatorio. ¿Sí? Entonces, le pongo lo que va a ser el estetoscopio, lo coloco, pues coloco la campana o el diafragma sobre la fosa antecubital y si se ha perdido el pulso en 106, ¿hasta cuánto insuflo? 126. 126. 126. Bien, ya sabes. Automático. Aceite yo le voy a poner. Su presión entonces es de 110/82. La presión sistólica 110/82. La temperatura más hay que tomarlo, ¿no? Retiro lo que Después, va a ser el tensiómetro y se acaba el procedimiento. Sí. ¿Sí? Si tienen que hacerlo rápido, puede ser que ya no desinflen y que directamente pongan rápido. Pero para el ECOE, o el estetoscopio, pero para el ECOE hacemos así separados. Primero el método palpatorio desinflamos y luego volvemos a insuflar ya con el método auscultatorio. ¿Qué vamos a hacer para la toma de signos vitales? Lo
Lo mismo, le pedimos al paciente que se descubra el tórax porque voy a hacer la toma de la frecuencia cardíaca. Entonces, en este caso, los signos vitales que me pide son frecuencia cardíaca, frecuencia respiratoria, pulso y temperatura. Señor Jairo, le voy a tomar signos vitales. Por favor, se va a descubrir el tórax. ¿Ya? Entonces, reviso mi termómetro, está por debajo de 35, pero si no estuviera, yo lo hago. ¿Sí? Bien, me fijo ahora sí está por debajo de 35. Desinfecto, agarro mi algodón, desinfecto del bulbo para abajo. ¿Sí? Del bulbo así. Levanta el bracito, por favor. Colocamos. Ahora, si está muy sudoroso, le pedimos que se seque. Con un papel toalla le pedimos que se seque. Si está muy sudoroso, pues el hecho de que yo le pida al paciente que se seque es solamente para quitar el sudor con toques. No se tiene que desinfectar. El año pasado, que hacían? Agarraban el papel toalla, le echaban alcohol y le frotaban, le echaban agua y jabón y le frotaban. No es desinfección, es simplemente secar el sudor si está muy sudoroso. ¿Sí? Si no está sudoroso, pues directamente colocamos. Porque yo no recuerdo que nunca me hayan secado la axila cuando me toman la temperatura ustedes. Solo si estuviera muy sudoroso. ¿Ya? Bien, entre tanto va a estar 3 minutos eso. Entre tanto yo procedo a tomar los otros signos vitales para ganar tiempo. ¿Sí? Frecuencia cardíaca, ¿cómo lo voy a hacer? Ubico el foco mitral y cuento. 30 segundos. Bien, entonces he escuchado 32 latidos en 30 segundos. ¿Cuántos eran? 64. 64. Bien, voy a tomar lo que va a ser el pulso. Présteme su bracito, señor Jairo. Palpamos nuevamente lo que va a ser el pulso y contamos nuevamente. Son 31 pulsaciones en 30 segundos. ¿Cuántos serán? 62. 62. Siempre tiene que ser igual, ¿ya? Pero puedo variar 1 o 2 porque a veces al contar no cuento el último y ya retiro y justamente ahí estaba la pulsación, ¿no? Entonces, pero no hay mucha diferencia entre 64 y 62, casi igual, ¿sí? Ahora tomo la frecuencia respiratoria. Voy a colocar la mano, o si es que se nota claramente el tórax, no necesito colocar la mano, solamente ver cuántas veces se expande. Si no, En 30 segundos. en 30 segundos. 1, 2, 3, 4, Pero no muere hasta 20. 5, 6. De 12 a 18 respiraciones. No, hasta 20 respiraciones. Son 6 respiraciones en 30 segundos. ¿Cuántos serán? 12. 12 respiraciones. Bien, entonces ya pasaron los 3 minutos y tengo aquí mi temperatura. Temperatura de 36.1. Temperatura paciente con una temperatura de 36.1 grados centígrados, frecuencia cardíaca de 64 latidos por minuto, pulso de 62 pulsaciones por minuto y frecuencia respiratoria de 12 respiraciones por minuto. ¿Eso lo podemos leer? ¿O tenemos que decir Lo eso? pueden anotar, decir al ¿Y leerle? paciente o- Sí, también lo pueden anotar. Bien, limpio mi termómetro ahora sí del cuerpo hacia el Algodón. bulbo porque ya está después de utilizarse, ¿no? Para sacar la suciedad. Si lo hago de esta manera voy a ensuciar todo, ¿no? Ahí. Y luego procedo a guardar. ¿Ya? Y bien, acabó esta estación. ¿Sí? Puede ser que les presenten presión arterial o puede ser que les presenten directamente todos signos vitales con presión arterial. En todo caso, conviene ustedes que aprovechen el tiempo de la temperatura para los otros signos y aparte la presión arterial. ¿Sí? Y la última estación, nos vamos a ir rapidito con la auscultación cardíaca, nada más. Les saludo nuevamente. Buenos días, señor Jairo. Le voy a realizar la auscultación cardíaca para ver cómo está su corazón. ¿Sí? Por favor, se descubre el tórax y se cierra. ¿Sí? No se olviden de eso. En pulmonar también lo ven, que se descubre el tórax. Ustedes tienen que decirle. No está bien que ustedes vengan y le empiecen a sacar. No, por favor, quítese la ropa de la cintura para arriba, descúbrase el tórax o quítese la polerita, ya verán ustedes. ¿Ya? Bien, entonces, para hacer lo que va a ser la auscultación cardíaca, normalmente nosotros siempre tenemos que estar al lado derecho del paciente. Siempre van a ver en semiología, tenemos que estar al lado derecho del paciente.
Empezamos para la auscultación cardíaca, lo que van a hacer los focos cardíacos. ¿Dónde se encuentran los focos cardíacos? En el segundo espacio intercostal, línea parasternal derecha. Por eso es que se confunde con el electro. O a nivel del ángulo de Luis. Uno, que sería el foco Aórtico. aórtico. Dos, el Pulmonar. 3 por debajito en el tercer espacio Aórtico intercostal, accesorio. aórtico accesorio. Por debajito en el cuarto espacio intercostal, Tricuspidio. 2, 3, 4, ¿no ve? El tricuspidio. En el quinto espacio intercostal, pero ya no es parasternal, sino ya es medio clavicular a nivel de la tetilla, el Mitral. mitral. Y equidistante a todos estos, Mesocárdico. mesocárdico. ¿No? Entonces, foco aórtico, foco pulmonar, aórtico accesorio, tricuspidio, mitral, mesocárdico. ¿Sí? Son los 6 focos. ¿Podemos hacer a la gente, ¿vale? También eso ya ubican el ángulo de Luis y ahí está. 1 y 2. ¿No ve? Aquí está. Dos para cada estación tenemos 5 minutos, ¿no? O sea, Sí. está. Por eso, si no, pueden agarrar y tocar, ¿no? 1 y 2. Ahí está, 2. Y ahora a la misma altura, el otro foco pulmonar. Perdón, el pulmonar. Aquí el aórtico accesorio bajito, tricuspidio, el mitral y el mesocárdico. No lo vamos a decir. Terminamos, no es necesario que lo diga. Terminamos y volvemos al foco mitral para tomar la frecuencia cardíaca. ¿Cuánto tiempo? 30 segundos, lo multiplicamos por 2. ¿Sí? Entonces terminamos y podemos mencionar paciente con un corazón rítmico regular, sin soplos, con una frecuencia cardíaca de 64 latidos por minuto. O si no, paciente con soplo en foco aórtico, ¿no ve? O paciente con soplo en foco mitral, soplo sistólico, diastólico, ¿no? Entonces eso, pero no creo que vaya a haber un paciente que tenga de repente soplo, sería raro, ¿no? La mayoría son saludables ustedes, creo que hasta ahora no he encontrado a nadie que tenga soplo. Bien, entonces cuando practicamos, ¿no? Pero es posible que les pongan ruidos cardíacos. Pueden ser ruidos cardíacos con taquicardia, bradicardia, taquicardia, bradicardia. O pueden ser ruidos cardíacos donde se escucha el tercer ruido y el cuarto ruido, ¿no? Entonces eso ya lo pueden buscar en YouTube. También hay todos los ruidos y les he pasado de los soplos, están en las diapos del semestre pasado, ¿verdad? Estaban en el equipo de teoría. ¿Sí han buscado en el equipo de teorías? El tercero, pero era normal, ¿no? No, el tercer ruido no. El tercer ruido puede ser normal si es en niños y jóvenes, pero si es en personas mayores ya indica pues pérdida de la capacidad elástica del ventrículo, ¿no? Puede ser una hipertrofia, una dilatación. Pero si van a ser jóvenes, adulto Joven, bien, entonces eso. Ahora, el cuarto ruido siempre es patológico en niños, jóvenes, ¿no? El tercer ruido se produce porque hay una llegada rápida de sangre hacia lo que va a ser entonces el ventrículo y de repente tal vez el ventrículo en pacientes jóvenes, pues la llegada brusca de la sangre va a generar ese tercer ruido. Por ejemplo, los niños, ¿no? Su metabolismo es más acelerado, su frecuencia cardíaca también es más rápida, entonces puede haber el tercer ruido. En jóvenes puede ser de repente un hecho de un paciente que tal vez tiene, por ejemplo, anemia y la sangre está circulando rápido, ¿no? Ahí se puede escuchar un tercer ruido. Pero si ya pensamos en pacientes adultos y ya mayores, digamos, vamos a pensar en que el ventrículo está hipertrofiado o ha perdido la capacidad de distensión y es por eso que la sangre llega y choca contra la pared del ventrículo.